Na singlamteh phung hong tunpih zo dingin thupha hong pia ta in. CMBC ah 1991, 92, 93 pawl in ah CMBC pawlpi ah nasep ka huh a, 94, 95 pawl in mun, 93 le 94 pawl in Munlai Tuiphum pawlpi ah ka pasal nasepna ah kituah hi ung. Munlai ka tun ciangin ah CMBC pawlpi in ah a biakinn uh neu sa ahih manin ah a gol lam nuam in a hong kithawi hi. Munlai panin ah Falam, Falam panin ah TBCY Seikan ta hong kituah hi. Zangkong kong tun ciangin Munlai ten zong a biakinn uh neu sa ahih manin a golpi CMBC te a ciam ah lam hong sawm leuleu hi. Ka cihnopna pen ka siksikna munah biakinn Pasian in hong pia hi. Amen. TBCY ah nasep kum 7 bang lo teng tawh na i sep khop khit ciangin Topa Pasian in ah US hong tungsak a, US ka tun a sawt loin zong hih biakinnpi kilang hi. Ka sikna munmunah biakinnpi hong pia a, US ah zong a sawt loin biakinnpi hong pia ding hi. Halleluiah. US kum 7 ka om sung un ah Burmese Christian Fellowship ci-in ah Columbus khua ah Sia Ci U Ba Taung Tin, ei pawlpi tangthu ah zong U Ba Taung Tin ten innkuan pa kha bilbel ei. Sia Ci U Ba Taung Tin le a zi Naw Thara ten ah a na phuat uh Burmese Christian Fellowship Columbus khua, tua pawlpi ah pawlpi pastor pa i khutnuai ah tu laitak kingiamkhiat laitak ah na ka sep laitak hi. In ah ka tate gel Kangkang le Penpen pen Ohio State University ah sang kah uh a, Topa'n lem a sak a, a dam uh leh mai kum ciangin ah bachelor a ngah ding uh hi ta hi. Nong thungetsaknate uh ka lung uh dam mahmah hi. Kum 7 ka om sungin ah sangmangnu Nelson sangmangnu dam lai ahih manin ah nihvei hawh kha hi. Nihvei ka hawhna sungah sangmangte'n bang gen hiam cih leh a tate Lois ahi zong, Karen ahi zong, Philip ahi zongin ah hong gen pen uh pen bang hiam cih leh, Kawlgam pan ka ciah uh ciangin ah ka pa'n ah mission sep nading zong kawikawi a, Africa gam na leng tungin ah mission na sep nading zong hi. Tua mission a sep a zong kawikawi hong ciah zel, hong ciah zel in ah khamtung mite zahin ka lungsim maw, amau bel Chin hong ci tangtang in ah, Zomite zahin ah ka lungsim uh hong la om kei a cih ciangin kipak mahmah hi. Sangmangte lungsim a la penpente pen Zomite hiam, i pi i pute na citak mahmah in ah, Pasian tungah na citakin sangmangte tungah a na cihtak man un ah tuni ciang dong eite pen hong kipakta lai mahmah ahih manin i tu i tate hih khaici i piak zawh nading, ei zong Pasian tungah hi taleh na khempeuh ah a citakte i theih nading ah hanthawn ciat ni ci-in hong hanthawn ning. Sumpite ap ni. Kote kong biak uh a vanglian Topa Pasian, ka kisapnate uh bei thei loin kong ngetnget uh hangin ah zong maw Topa hong cimtak lo na hih manin lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Vangliatna, minthanna, uksuahnate nangmah tawntung ta hen. Topa, tuma kum tampi lai-in ah leitang tung panah a po biakinn hong pia in ci-a kong ngetngette uh Topa tuni-in hong pia takpi cin a, nuamtakin suakta takin ah nangmah hong bia thei in pai thei ka hih manun lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. kekseu theih lohna gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin na sum uh na khol un. Thupha tampi pia kha zo uh a hisak in ci-in, ka biakpiaknate uh na khut sungah ka nap uh ciang ka mawhna ka nuntak kha sisan manpha tawh hong lei Jesu Khazih min tawh ka nap ung, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Pelh nawn lo a, Sani ni sim a lasin i pai ding. Tua lasin pen thusinna ah i tuat dingin ah khat vei thakin ah kihanthawn pah hang. Thuzaksanna dingin ah, TBC GS in zong pulak in kikhop man ciangin ah TBC makaite le pawlpi EC member teng meeting room ah kimuhkhopna nei ding. 15 ni June kha i cih pen zing ciang hi ta in ah Constitution Bylaw puahphatna a zom EC member khempeuh kimtak a i kihona, a zenzen tuni hong kikhawm lo EC member om khak zenzen le zong a thei peuhpeuh in ah khong tawh i zaksak nading ah hong phawksak ing. Tua ciangin ah June kha a suak a neu a lian in ah Nipi nunung ni niangtui le moh vak dingin ah kigel ahih manin ah, mi khat in ah 1000 tek bek pia le zong mi a zaza kipha ahih manin tam mahmah ding a, tua ahih manin ah phawk kim ciat in ah 1000 tek bek piak dingin zong a thakin hong hanthawn pha ing. Biakinn zum ah, pawlpi zum ah i piakte nading ah June kha a suak peuhmah in ah tha i san ciat nang a thakin ah kihanthawn hang. Nidang kipulaksate banzom in ah tuni kikhop man tak ciangin ah Siapa Siam Mung makaihna mah tawh thusinna omsuak ding manin kikhop man ciangin, tawmvei pusuak in tua khit ciang thusinna pai ding peuhmah hi. Tua kikhopna mun mah i kahto kik nang thusinte peuhmah gilkial dangtak in ah kikoih lo ding hi cih zong tavuan neite in zasak hi. Tuni tak nai 4 le lang hun in ah Kawl hun a ngeina mah bangin ah kinei ding a, Singapore panin ah Sia Hang Sian Tuang le Grace Band Music, Praise and Worship te in ah hong makaih ding manin ah kuamah ciat i pai ciat nang zong a thakin hong phawksak ing. Tuni eite hanthawn nang pen i siapa hong teel Lai Siangtho mun Late 42 tang 1na sim ni. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Pasian aw. I simkhia Lai Siangtho kammal mimal tancin in Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Ciamna kip thupha Pasian in. pen aw guai ka muh ngei khempeuh lakah na hoihsa pen ding na kici maw. Halleluiah. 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 Eite hoih pen a bawl i Topa khat peuh khut pen a pia ziahziah ding ei guai. Praise Him. Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. Nakpi takin a nuam hang. Leitungah ei tawh kibang mi khat beek om lo ahih manin ah angtan mahmah ding hi pah ziau mawk hi. Kei bang zingsang ka khanlawh nak leh ka bizu kikhuan tawh ah bizu Mangte pau le pulum paw khat koih in ah kawk phei lian ah kimu pahpah ding a koih hi. Ka khanlawh nak leh na hoih pen teh lungkei ken, nang tawh kibang mi om lo hi a ci lianlian hi. Halleluiah. Na kiangah te hopih o, nopsa bek ken la nang zong kipan in na kici vo. Amen. Amen. Lai Siangtho in lungdam tawntung un la thu ngen ni lo un ci hi. Lungdamdam lecin na thunget ding tam semsem ding hi. Lungdamna le thungetna kizom den kei hi. Pasian tawh kizom mite lungdam den hi. A lungdam den mite Pasian tawh tha la uh hi. Tua mite gualzo den uh hi. I nuntakna sungah lungkhamna khat na tuah ciang talcial in lungkham in kaikut kipan ken la lungdam ding kipan ding hi teh. Thangah na om ciang bek a thangah ding hi lo hi. Eite sung lungdamna a dim a om hi. Tuikhuk sungah tui a na muh ngei lo hang na suah zahzah na muh mah bangin na sungah lungdamnate na lakkhiat zahzah hong kilang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi mite na sia nang koikoi ah mu ta leng, hong mu ta leng, nui heuhau den kei cina. Khapi tang bang heuhau den kei. Na lungnuam mahmah hia le ka ci leh he ci pah kei ve kei. Amen. Mi kia zon ding le mi i sunga om hi lo. Lungnop lohna khat om leh lungdamna khat lawk he ziau ding. Tua pen ei a phulte bia. Johan lian 7 na sungah bang gen hiam cih leh note pen nuntakna cih tui phulkhiatna tuikhuk na hi ci. Ei pen a phul hi limlim, a khuk hi limlim, ka sungah na khempeuh om hi, ka sungah na khempeuh om hi ci den kei ding hi ve. Amen. Amen. Khat vei ci khawm ni, Topa pen kei hong cing bang hi ta. Tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam ngei kei ding, thum vei ci ni, khat, nih, thum. Topa pen tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam ngei kei ding, khat vei lai. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam ngei kei ding, khat vei lai. Topa pen tu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam ngei kei ding, khut beng a kipsak na bia ziahziah in. Praise Him, praise Him. Tua Topa Pasian min na tang ta hen. Amen. Tuute adingin a lungkham den kei khat om a, a cingpa hi. A nek a dawn ding uh a lungkham den kei khat om a, a cingpa hi. Gal a tuah loh nading uh a lungkham den kei khat om a, a cingpa hi. Sun a zan adingin tuute ading lungchong uh a pian nadingin a lungkham den kei tuu hi lo hi, a cingpa hi. Nang bangmah na thei kei a, ken bangmah ka thei kei zongin hong cingpa in na khempeuh thei a, nang lungmuang ding hi teh. Zing ciang khai ciang bang thu piang ding cih tel lo hang, nitak ciang khua mial ding cih sangah a ti cia zong i tel thu ka lo mi, nang le kei a hoih pen piang ding hi. Khut beng tua Topa phat tua na pia ziahziah hi. Praise Him. Mimal a sim Topa hoih na tuam ciat ta hen. Halleluiah. Pasian pen kei hong cingpa ahih manin bangmah ka kisam ngei kei ding hi. A genpa Topa Pasian in thupi sa lua ahih manin tuni ciang dong Lai Siangtho sungah tua na kiciamteh hi. Nang le kei in zong ci thei hi hang. David tun om nawn lo hi, ei teng om i takteh nisim in ci ding hi hang. Na sipuai lawngkah tua thu pulak ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Ok. Thungetna sungah nong phawksa mah bang un nong phawk to ding thu khat hong pulak nuam ing. Pasian hong thukimpih leh kei zong zing ciang US ah crusade bawl in ah a pai ding ka hih manin ah Pasian minthanna a kilat ngiat nading tua bek mah lunggulh ing, nakpi tak thu ngen khawm ni cih thu pulak nuam ing. Pasian hun pha hong piak leh sun ciang den ta hun mante thu kikum ding hang a, mi siangthote tuahkhak kialpi sagihte kikum ding hi hang. Tua thu na tel ni a kipanin khangtul khangzan a pha zongin a kialin nang nawngkaisak thei nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. kialtun laitak nangawnin ka mite an lim pen tawh ka vak ding hi ci Pasian kammalte nuntakna sungah hong kilatkhiat nadingin thu a kikum ding hi hang. Mimal khat sim Topa hoihna in tuam ciat ta hi. Tuni kikum khop dingin Pasian kammal ka sungah hong piang, den in ah hong kisimsaksa ahi hi. I thulu pen Pasian lunggulhna. Pasian lunggulhna a kici tuni hun tom khat lai in ah kikum ding hi hang. Pasian mipa in ah a sunglam tawngah om a dangtakna hih bangin ah tangko khia hi. Mite Pasian zak ding le mite zak dingin ah, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw, ci hi. Lunggulhna a kici nuntakna sungah a om masiah khantohna piang thei lo hi. Nupi khat in ah nawite ding naungek a deih nak leh nau a pai masak kul hi. I nuntakna sungah khantohna a lunggulhte khangto pan ding a, lunggulhna i gai masiah nate hong kilang thei lo ding hi. I nuntakna in a kitangsak penpen lunggulhna ahi hi. Tua i lunggulhte lakah zong Pasian kammal tawh kizom a, Pasian i lunggulh ding mah tuni tha kiguan nuam hi hang. Halleluiah. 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 Pasian in ah mi khat thupha piak ding ciang lunggulhna a kici khat a sungah guang masa hi. Topa mi khat a lakto ding ciang, a zat ding ciang lunggulhna a kici khat guang masa den hi. Tua ahih manin lunggulhna a kici i gam sungah Pasian i lunggulhna hong khan nak leh a khangto ding kihi pah hi. Pasian i lunggulhna hong kiam nak leh khang nawn lo ding hi mawk hi hang. Lai Siangtho in ah a gen mah bangin lunggulh cih pen lekhe leh bangci bangin lekhe tam, sau lua inteh. Lunggulh mahmah cih tak ciang amah lo a hi thei lo. Nang lo tawh hi thei kei. Tangvalte na nungak nu kiangah, a it mahmah nu kiangah, nang lo tawh leitung nuntak ngap keng ci zuzen. An tampi om hang nuntak ngap ngeu lo. Tua hi takteh a nuntakna sang tua nu lunggulh zaw ci nai mawk hi. Tuni thu-um mite in ah i Pa i aw siam taka za a, ama lamlahna tel taka i ciat nadingah a nak in ah lunggulh. Halleluiah. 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 Lunggulh ngaungau ding cih thu hi. Hih Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siamte na gen takteh, hih tekah sakhi luitui luang sialsial lunggulh pen a cih ciang, ei khamtung mite i hih manin ah khamtung omzia tawh Pasian dan i theihtheih tampi tak om hi. Zan thapai in ah sakhi in suanglu gah ne hi. Thupi ka sak khat om ahi ve. Suanglu kung in cik monin sa zol thei lo napi in ah hong gah nak leh suanglu gah hong omna sate pai mawk ahi ve. Amen. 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 Biakinn in ah mi zol thei lo a, mipum in a kung tawh kibang mipum in zong mi kizol thei lo hi. Ahi zongin Kha Siangtho nasepna le gahkhiatna pian nak leh mite in zuan ding hi mawk hi. Tua suanglu kung in sate sam thei lo hi. Sate zong zol thei lo hi. Suanglu kung omna khempeuh sa pai lo hi. Ahi zongin a gah suanglu kung mai-ah sate in zuan ziahziah mawk uh hi. Tua sate in pai a, zan thapai suanglu ne uh hi. Zingsang mual ning suakin khuang vak lian ciang, mualdawn panin mualnuai a suk leh tui luang suk silsial, nizangin a kap a, limtakin eng dildial mu a, tui ging nangawn sakhi in za hi. A kam sungah tui a limsak mahmah thei ding suanglu om ta ahih manin, dawn liang le nak khum lo ding ci a man thei hi, bang hiam cih leh dawn ngei hi. Tua laitakin suanglu a ne khin sakhi in ah tui a muh lian ciang a lunggulh pen hua tui lunggulh mah si. Hua tui duh mah si. Hua tui dawn lian leng bangzah a lim ding hiam, na si lei tawh. A lungsim sungah tui duh mahmahna, suanglu a ne khin sakhi in ah tui a duh dan maimai a, Pasian lunggulhna a gen hi lo hi tengah David i pulakna pen. Hua tui ne leng limsi inteh cih ciang Pasian lunggulh hi lo hi. Hua tui dawng leng nakpi takin ah ka gil nangawn vak tuam ding a, ka mit hahna nuam tuam ding hi cih ciang bek tawh a lunggulh hi lo hi. Hih takah Pasian mipa David, Pasian lungtang a tuakpa, Topa Pasian in thusim thulian khempeuh a hilhpa, kumpi tampi tak om ta leh amah bang a om nawn lopa, Pasian in amah hanga a tutphah tung nangawnah David min hang bekbek a a tutphah a hutna a ngahpa, Sawltak 13:36na ah David in a nuntak sung Pasian lungdamsak a, a sih ciang pu a pate tawh kivui-in muatna a ngah hi ci-in, a muatna nangawn Topa in ciapteh tak a sak mipa. David in ah Pasian a lunggulh zia pen koi bang hiam cih leh, ei Zomite in ah i theih mah bangin ah i gam sungah sihtui om hi. Tua sihte a om kei leh zong gam sungah i kha i sial i bawngte pung thei lo hi. Tua sih a omna gamno, gannote thei hi. Taitul taiza kigamla ta leh sih omna kidelh hi. Sih in ah ganhingte a dingin a sunglam natna, a pualam natna dalsak a, sunglam natna hawlkhiatsak in, amau a dingin ah om lo thei lo, a hi thei vetvet lo a, a kisap luat uh pen sih ahih manin, gamsate a nuntak nadingin ah a zon masak khat uh pen sih hi mawk hi. Ei gam lamah sih pen a lianpipi om lo hi. Animal Channel khawng, Discovery khawng i et tak ciang, i sanggam Africa gam khawng a sihte Mandalay cung buk ciacia pha in ah gol pia gol sih tampi i mu a, tuate mualpual mah ah ganhing namkim hong kikaikhawm uh hi. A taitul a taisa panin ganhing teng pai uh a, sih lunggulh uh hi. A nuntakna uh sang ganhingte in sih lunggulh zaw uh hi. Genkhiat theih loh, amau nuntakna zah a a thupi sih nasepna a sung uah kitangsam hi cih i thei hi. Ganhingte in tua sih dawn ding hong pai uh a, tua sih kiang hong tung uh hi. Lungdam mahmah in sih hong dawn uh hi. Tua pen gamsate sung mah panin ah awle in ah lungsim kawi khat nei a, kei nuntak zon nadingin ah gamla pipi ka va zon sangin hih tengah hong zuan ganhingte baih ziau a ka nek theih nadingin ah panmun la in ci-in sihtui sungah amah hong om. Ganhingte pai tak ciang singgul khat bangin na na om a, tang loin, nak loin, mit phe loin om hi. Ganhingte singgul a sak takteh zuanto ziau a ama tungah dingin tui dawn uh hi. Hoih in ci e cih ciang amah khat singgul hi lo ahih manin thakhat thu in a tungah om gamsate man a, pawlkhat phei kitansa, pawlkhat khe kitansa, pawlkhat pen pum liamsa in ah tai uh hi. Lau lo mahmah uh ahih manin tai vo, tai vo, sihna ma om ei ci-in gamsa khempeuh zuasaw awng sese. Lau mahmah in tai tek uh a, a tai kawm uh khensat hi. Pai nawn peuhmah kei ni ei, sihna ma om hi mawk lo hiam ci uh hi. A pai nawn lo hi a khensat sa a pai hi napi-in, a khawl nading mun uh a tun ma-un a sih duhna hong pho, hong khang leuleu, sihtui a kitangsapna hong khang leuleu ahih manin, lau pipi le a thei pipi mah in, kei hua teng a pai leng si ding hi ve maw, hua pai leng si ding hi ve maw ci a thei gige kawmsa mah in pai teitei uh a, a sih lunggulhna pen a nuntakna zah un ah lunggulh mawk hi. Pai le si ding cih thei, a sih ding a telna zah in a tui duhna na sia hi. Tua hi leh hih tengah Pasian mipa David in ah tua ganhingte in sihtui a lunggulh zah a Pasian a lunggulhna a gen hi mawk hi. Halleluiah. Hua tui dawn leng limsi inteh cih ciang tawh a lunggulh hi lo hi. Tuni nipi ni ahih manin kikhawm phei ni e cih ciang tawh a lunggulh hi lo hi. A nuntakna buk tawh khek ding zah khawm a tui a lunggulhna Pasian mainuai ah pulak hi. Tuni i nuntakna sungah Pasian lunggulhna i cih pen i nuntakna bup sang lunggulh zawkna i nuntakna sungah hong so hong kuan ciangin i tangthu hong kilang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Piang ngei kantan a Pasian lamlahna a lunggulh tenah piang ngei kantan man Pasian i lunggulh kul hi. Piang ngei kantan a Pasian ompihna a dangtak tenah piang ngei kantan man Pasian i lunggulh kul hi. Pasian i dangtakna hong khang ta peuh hen. Na sungah lunggulhna hong khan nak leh na khekhap hong kikhel hi. Pau lap a kicite hong bei hi. Thu dang gen kei ni. An duh, na an duh a na gilkial lam na theih bekbek in zong nang koi ah hawl hiam? Minute 10 sung i lek ding an pen kiduh lua gilkial lua ta i hih manin ah manlang takin kipai a kiciah a, minute 10 sung i lek ding pen nai 2 sung bang a nuanin a kibuai hi mawk lo hiam? I lunggulhna in ah nai tampi tak hun hong zangsak zo cih thu ahi hi. Tuni thu mite, Pasian mite, Pasian tate in ah i Pa i dangtakna, i Pa i lunggulhna nak leh na hun in ama dingin om thei ding hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ni khat nai 2 Topa tawh hun na la zo ding hiam cih kamciam hong piasak ngam keng. Na kisilguk sungah minute 20 sung bek Pasian tawh hun na la thei. I nuntakna kilamdansak nading pen lunggulhna hi mawk hi. Amen. Amen. Sawltak a lian 4 neu 13, 14 sim ciang. Peter le Johan-te pen mi mawkmawk, Kawl lai sungah tamanya mi mawkmawkte hi uh a, ahi zongin lamdang kisa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a hang a kikat ciang Jesu tawh a kithuah ngeite lam phawk uh hi ci. Jesu tawh a kikholhkholh lam uh mite thei kei mah leh a kikholhna uh a nuntakna sung uh a gah tawh kithei mawk hi. I gam sungah a lian, a enhuai, a gualzo mite i et tak ciangin enhuai mahmah hi. Ahi zongin amah mipi mai-ah hong pusuah ma-in Topa tawh hun tampi a na la khawm deuh ahi. Thungetna khan sungah Pasian tawh hun na lak zahzah leitung le gal maitangah zawhna ngah ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding tuni in i dangtak mahmah kul hi. Dangtak lunggulh nakpi takin ah kitangsam hi. Hih bang lunggulhna i cih pen nambat khatna, PowerPoint koi tang letsak. Okay. I vekin sim khawm le, thulu khat, nih, thum. A khangto dingte dangtakna hi a, Lai Siangtho. Bang hang hiam cih leh amah in a gilkial a dangtakte phasak a, bangmah a nei lote tungah na hoih tampi a pia hi. I simkhiat kammal zangin Topa in a thakin hong hopih ciat ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian lunggulh ngaungau cih pen a khangto ding mite dangtak. Late lai-atpa in ah Pasian in a lung, Kawl lai sung bangah Pasian in a lunggulh kha lungkimsak a ci. A gilkial kha na hoih tampi tawh dimsak hi ci. Koikoi ah i pai zong, koikoi ah i tung zong, koikoi ah i vak zong, letsih tu laitakin ama nuntakna sungah bangmah mu nai kei ta leh, amah bangmah in kikoih nai kei ta mah leh, Pasian a lunggulh veuveu i muh nak leh, tua nu tua pa pen i mittang nuai mah Pasian lamto dingte hi pai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lunggulh ngaungau cih pen thupi. Khatvei tangval no khat zato ah sih ding ngakin hong lum hi. Tangthu hi lo hi, tua pen kong gen. Tua tangval no pa pen zato ah kilak a, zatote huh zo nawn lo hi. A tuam khempeuh bei hi ta ahih manin sih loh hau hi. Siavuante in amah a huh theih penna khat om hi. Tangvalpa aw, ci-in calendar khat pia hi. Nang na pen hih ni-in si ding hi teh. Kong huh theih tawpna uh tua hi. Hih ni si ding na hih manin na sih ma-in na duhduh ne inla na ut uh na pai in. Nang a ding a lam om nawn kei ci. Amah pen TV nasia mahmah ahih manin a khuh cih takah nawh nak pian le zong a nak sung nangawn panin TV lungnote leng ahih manin siavuante cih takah a innkuanpihte nangawn ama kiang pai ngam nawn lo hi. A nu a nau a sanggamte a pate pai ngam nawn lo hi. A pai le zong a gal pan bekah en uh hi. Tangvalpa pen si nai lopi a kivui tawh kibang a thi cian mahmah ta hi. Si ding bek mah kinom a lungkia in nakpi takin lametbet om laitakin thu um mi nungak no khat ama kiang pai hi. Tua nu kiangah a tun ciangin tangval aw, nang sikuan na hih tak ciangin ah na sih ma-in lampi khat hong lak. Hei aw, hih Lai Siangtho sim aw ci. Tua tangvalpa in ah amah tapidaw hi lo a Buddhist ahih manin a Lai Siangtho lei den nai, kei lei kisai kei ci hi. Tua ciang tua nungak nu pen khukdin in kap ngeungeu hi. A kah pen tangvalpa in a muh tak ciang, aw, hih zah kap lian ahih leh cin a na ahih manin ah hong tawm kik o leh tua zah kap lian mi leh na simsak na ngai maw ci-in ah ama dingin zong sim sawm loin nungak nu a na manin simsak hi ci. Piancil pan a sim leh tua teng man sim lecin zo man kei ni teh. Na man man si ding na hih takteh Lai Siangtho thak Mate pan sim in cin Mate pan honsak in a simsak hi. Tua nu ciah hi. Tua tangvalpa in zong tua Lai Siangtho a sim leh a lupna tungah Jesu tawh kimu hi. Kammal neipa tawh kimu hi. Lupna tungah amah kikhel hi, hong piangthak hi, Jesu hong mu hi. Lunggulh semsem ahih manin van le lei a bawl Topa tawh kei kimu mawk hi lo ka hiam a cih lianin siavuante bawl theih loh a sung lamah a zansa a beisa khempeuh Topa in a thak piangsak hi. A taksa dam hi. Manlang takin ah amah hong kipia a Pasian mite khut sung khatah hong kituiphum hi. Pasian lunggulh lua-in a nu le a pa tawh a kimuh ma a inn a ciah ma-in amah Pasian mite khut sung lam ki-ap hi. Tua panin hong ciah ding bangin inn hong tung hi. A nu le a pa in amah a muh vat ciangin lamdang sa hi, a kha sa hi. Kei na tapa hi. Pa aw, kong gen ding khat om. Kei tapidaw suak ing ci gen mawk hi. A gen lian takte a pa pen lamdang a sak sang heh a hehna na si zaw. Na pa biakna nusia, tapidaw na suak peuhmah inn pan mawlkhia ning ci lian. Pa aw, kei pen a sisa nong koih uh hi a, i siavuante in zong hon zo lo a, nu le pa in zong hon zo lo a, i Pasian Kawlram in zong hon zo nawn lo a, kuamah hon zo nawn lo a, kei ka om kim lai. Jesu hong pai in ah ka lupna tung mah kei hong damsak a, nawntung hell pan kei hong honkhia ahih manin amah ka up a, ama nung ka zuih loh, ken kua nung zui tuan ding ka hiam? Tua na gengen manin inn pana na neihsa, na gam ding khempeuh zong tan ding hi ta teh ci-in a pa in hawlkhia pah hi. Pa aw, tua Jesu hangin kei hong hawlkhia ding na hih leh khasia keng, lungdam takin a pusuak ning ci. Hong pusuakkhia a, amau i gam a vengveng zawng mahmah zatkuat khat panin Japan te in paihkhiatsa puanbuk, tui puanbuk sia khat hong lamto kik a, nupi nga tawh khukdin khawmin Pasian mai hong zon khop uh pen tuni leitungah pawlpi lian pen a neipa Pastor Yonggi Cho hong suak mawk hi. Amen. Teng giat le lang hi a pawlpi mi. Zomi bup sang tam zaw. A kitolh lam uh kigen ngei lo. Amah hih zah in Topa lamto hi. Halleluiah. Halleluiah. A pa tunu lamin si hi. A pa si, a pa na nusiat ni-in ah a TV station pan aman huhna ngen hi. Thu-um mite aw, ka pa han a nong puaksak ding uh leh hehpih takin ah Super Saloon mawtaw a vom, puan vom sin in ah hong puaksak un, ci hi. A pa han a pai ding Seoul khuapi pan a han tai 50 a gamlatna a han vua, a pa a vui ding a pai bekbek, Super Saloon mawtaw vom bekbek, teng thum. Biakpiakna manta khuasung pan a pusuak nai lo ding la om lai ci. Kum pumpi khat sanga a lianzaw a, kipahtawi a a kibawl nadinga mi mawkmawk khat tua zah hamphatna tawh a sih ni nangawna pahtawina a ngah pen bang hang hiam cih leh amah sanga Pasian a lunggulh zaw ta khat a neih man ahi. Amen. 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 Innkuan sung, pawlpi sungah zong ei hong it sang Pasian a it zaw tanu tapa i nei ding thupi ta hi ve. Halleluiah. Pasian a it tate in ah nu le pa a it ding ka. Tua ahih manin Pasian a lunggulh mahmah mi khat hangin Korea gam kikhel zo maw? Korea gam khantohna a ki-et ciang kumpi vai kitam gen lo. Biakna vai, thu um mite cihtakna bekbek kigen hi. South Korea, Kawl phungcite khat in ah a teci panna ken sim kha hi. South Korea i zah khantohna pen tapidawte hang hi mah ci tek maw? Pasian na lunggulh lo, a lunggulh dan uh vuk ke ziahziah, vuk ke ziahziah, nuai a khut lam, khut in a khut lam a thu ngen a, a vuk in amah tuamcip phiupheu a, Christmas pu bang phiupheu ziahziah. A sunglam uh khua-ulsa kawt dikdek zo ci maw? Tua zah Pasian dangtakte uh hi. Pasian dangtak lua uh ahih manin khangto hi mawk lo hi a. Halleluiah. Pasian tawh hun tampi a late hai lo hi ei guai. Hai lo. A pil pente tung mah Pasian in lamlak to hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni in na khangnote zong na nu in ah na breakfast bawl mang lo liang a thu a nget khawng phunsak lo ding na hi. Tua bang a thu a ngetnget man a nang tua ciah tung hi zaw na hi. Amen. Amen. Papite zong tua ci kithupi a, kei na nu kei a vak tha pa. Na nu thu nget doi doi del khawng i cih khak lo ding thupi a. Pasian i dangtakna le i lunggulhna, khanlawhna le i innkuan thupha ngah ding hi. I pawlpi le i minam thupha ngah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin David in bang ci a, Topa, inn ah pai ni hong cih uh ciangin ka lungdam mahmah hi ci ngaungau maw? A pai nai lo maw? Pai maw nu cin kikhawm ni a cih bek pen uh hi ci, lungdam lua ci se. Pastor Chu i a laibu a sim khat ah amau pawlpite pen kikhop ding hun a cin lian nak leh an a nek laitak nawn khawl ci maw kei. Biakinn a pai nak nak leh hua inn lim teng a tu in a cil siasia in a khat peuh gengen le lu in a ngai. A za ne si pai pai kikhop ci khawng om lo ci maw kei lo. Pai vingveng in a biakinn sung tung in, inn le biakinn kikal ah Topa nangmah tawh kituak lo ngaihsutna ka neih khak om leh zong i maisak in ci. Ki-ap uh a, amah nawngkaisak thei ding khuamial nasepna khempeuh hemkhia in, Pasian in tuni kei bang hopih ding hiam cih bekbek tawh biakinn ah tu uh hi ci. Ai bek thang kici Pasian in zat mahmah leitungah. Tua bang khat amah biakinn tung. Tua ni-in a lamdang tampi tak piang uh. Khe nei lote nangawn in khe nei. Hapi a om nawn lote nangawn hapi po kik maw, hun khat sung po sia. Mit nei lote mit thak piang maw. Na lamdang tampi tak piang. Pastor pa na hun man takte sia, a zin siapa kiang. Na thusim hong gen. A zin siapa in a pawlpi pastor pa kiang. Hong gen. Ka paipaina pawlpi khempeuh ah no kiangah ka tat bangin ta ing, ka gen bangin ka gen hi. Hih bangin na lian piang om ngei kei. No kiangah tuampi a piang ahih tak ciang thusim khat nei ni teh hong gen in a cih leh, Pastor Chu in a thusim kong gen ding bangmah nei kei. Pasian mite in a Pasian lunggulh lua uh hi. Ci ziau hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, David pen biakinn pai ding a kizong a zak bek a lungdam. Tua pa biakinn tung ta zel leh bang zel maw? Tuni, tuna biakinn sungah lungsim dang khat tawh i kikhop nak leh maw, hun man ding kal kingak lang lai ta. Kicim luai ta. Bang hang a hawmpi a pai i ciang a, i lungsim peuhmah pualam a tun nak leh ngah lo hi. Tua ahih manin a Late 23:26na, ka ta aw, na lungsim kei hong pia inla, na mittang in ka khekhamte en ta hen ci. Pasian in a mittang a cih pen pumpi etsakna, lungtang cih pen sunglam etsakna. A nih a ama mai a tun ding thei ahi. Halleluiah. Halleluiah. I mittang bek tung napi in i lungtang tung lo ciang Pasian a hawm a mu lian. Ka gen ngei ka sang kah lai ua, ka lawmpa in a, ka siapa in, "Khum le tam ding," a ci leh ding lo. Thum vei sawl a ding lo i ciang a, siapa pai phei in a, tua lai pen kibeng ziahziah le lai. Tuhun khawng le a nuam mahmah ding nei. Beng ding a, a pai phei leh lawmpa ding to. "Bang ding ding pah lo," a ci leh, "Sia, ka din hang ka lungsim tu lai ve le." Tua ciang a, i lungsim le i mittang i pumpi pen a kithuah lo hun tam luai. Kithuah lo. A nai mahmah hang kikhen pahpah. I pumpi biakinn tung, i lungtang pen biakinn sa to kan mu lo. Tua hi tak ciang a biakpiakna tam veipi mu hang, i neih hang, i pa hopihna kisa thei lo. Ama hopihna thak le ama lamlahna thak kila thei lo. Bang hang, i lungsim Pasian mai tung ciang. Topa in nong kha sim hopih ciat ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi manin a David pen biakinn pai ding na ngol lo hi ta. Pasian mai na, aman Pasian na lunggulh lo. Pasian lunggulh luatna hangin a Pasian mai nuai-ah biakinn pai ding lawm ding hang a, hun man ding kal pam mah i sak thei ding thu hi. Amen. Amen. Topa aw, khum ngaungau. Pasian lamlahna manpha lua, nakpi takin a i lunggulh ngaungau mah thupi hi. Mimal khat sim Topa hoihna nang tuam ciat ta hi. Amen. Halleluiah. Amen. A nihna, leitung vaite nusiat zawhna hi ci. Pasian lunggulh mahmah i cih pen nusiat zawh loh ding na tampi tak i nusiat zawh nadingin thahatna khat piangsak hi ci. Paikhiatna 33 le 35 na i vekin sim dih kha ni tung. Moses in ama kiangah, "Nang nong pai kei ding leh hih lai panin kote hong paisak kei in." I sim lian kammal zangin Topa na hopih ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Minam khat i tangthu a laih ding a Pasian in a zat pa. Late 90, a neu 9, 10 i sim tak teh bangci thunget hiam cih leh Moses in, "Pa aw, ka hunte uh kusan khat bang bekin bei a, tua zah a ton nangawn na hehna vive tawh beisak uh. Nang le kei kikalah hun ka zat siam nang pilna hong pia in," ci ngeungeu mawk ei. Moses in Pasian nak lunggulh lua ahih manin mittang mahmah tawh Pasian a mu Lai Siangtho sungah Moses le khat bek om maw? A mit ci le sa mit tawh Pasian a mu kha. Tua hi tak ciang Pasian in Moses tawh hih zah a nai takah a kithuahna a Lai Siangtho simsuk leng a innsung cingpa ci mawk ei ve Moses pen Pasian. Hai tawipipa a koih maw? Thusim thulian ip nei ngei lo. Hih zah Pasian in a Moses angvanna tavuan a lak ngam nadingin Moses i lungtang puakzia hi bang hi zen. Topa, mawtaw deih mah ing, inn deih mah ing, ka minam bup un suakta nuam mah uh. A khangto gam zong tung nuam mah ing. Ahi zongin nang na kihel kei ding leh ut keng, ci hi ziau. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nang nong pai kei ding leh tua mun ko zong pai kei. Hih tengah Moses in a iplahhuaina khempeuh sang Pasian kitangsam zaw hi. Dene sanggam nu la a sak mah bangin ka ritdaw ve lua. Topa nang bek mah ken kisam. Moses i lungtang Topa Pasian a zak ciang heh peuhmah lo in a lungdam luat cianga bangci suk hiam cih a nuai-ah, Na mai-ah ka hoihna sil loin ka paisak ding hi ci pah. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin i nuntakna sungah thupi i sak zawkna khempeuhte sang Topa thupi sak zaw leng. Zingsang khat ka thawh ma kiphawk. Pawlpi sungah cina thungen ding a, a cina pen a na mawkmawk hen a paipai ding ta. A ni hunah kap liang ang phawk. Tua le thotho a ka pusuah leh biakinn ka gal leh ka biakinn hong pen kimuai cia ka gal leh ka thungetna ka khukdinna munah Topa Jesu in ah hong na ngak ngiungeu mawk ahi. Pai nawn lo a kei zong tua ciang ding cin. En nawn lo napi in ah ka muh gige pen kei lam hong pai. Ka biakinn veranda, kei pen ka veranda mai vuah a tung hi ta. Biakinn veranda hong tun takteh kei zong hong zui ni, hong ci mawk ahi. Tua thu pen i lungtang in ah ngaihsun zo nawn lo, a kitam kham ding hi ta. Amah lo tawh bang cih peuhmah ding. Halleluiah. Tawlkhat sung tuate puk mawk kei ve kei hua. Tua sungah Pasian hopihna na tampi tak ngah kha kei ve ka hamphatna ci hi. A dentakte ka va tuah suk leh ka pawlpi sung va tua naupang pen amah na hi ta se leh a mittang a vom zong om nawn lo in ah, ci kei in ah, nawi a nek loh pen tua tuni tua ni thumna hi ta. Kei zong kigen pak lo cia thei lo. In, a ni khat in nasep na na hi. Kei zong tung thu pia, Topa'n damsak. Ka lung ka gen nop bang hiam cih leh a thupi penpen na khit ah zong amah om lai. A manpha penpen nate i tungah zong amah om lai. Moses in Kanaan Topa lo tawh lut sawm lo. Pasian lo tawh minthan sawm lo. Pasian lo tawh gualzawh zong sawm lo. Pasian lo tawh lawhcin ding zong dangtak kha lo. Tua pen Pasian nak lungdam. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tangthu thak amah zanga a kilang ding mah hi. Aman Pasian sang thupi a sak zawk om lo. Tua ahih manin David in a nuntakna sungah hih tengah Late suai sim takte Pasian in David hopih ahi. David aw, na khat hong pia nuam ing in ah, na deih pen hong ngen in a cih leh David in bang ngen hiam cih leh, Topa aw, kawlgi suak nuam ing ci. Vantungmi Michael in ah, David, bang hang nang Pasian ciangmui thugen sa maw? Na deih pen hong ngen in a ci ve. A cih leh, hi mah, ka deih pen kawlgi suak. Kawlgi suak leh Pasian biakbuk sungah ut om ding ing a, sun tawh zan tawh ama thu ka lungngai ding hi ci. David in ah mihing dinmun panin ganhing a suah nop pen, mihing hihna a cimta, kumpi vangliatnate a thusim lo cih lam hi lo zaw hi. Pasian tawh hun nuam pen le Pasian tawh thuk zaw a, a kilawmtat theih nading a lunggulhna na hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i lunggulhna in na tampi tak hong nusiasak zo ding. Khentatna tampi tak hong neisak zo ding zong i sunga Topa'n a guan lunggulhna mah hi ding hi. Tua lunggulhna Topa Pasian in ah eite sungah dimletsak ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. A thumna le tawpna khat en bang ni. Khat, nih, thum, simkhawm ni. Hihna kantan thupha ngahna. Lunggulhna kici pen i pilna kantan a thupha i ngah theih nading hi. I siamna kantan a i khanto theih nading hi. Leitung piang ei kantan a vai lianpi hawm theih nading pen tua khat i thusim hi mawk hi. Mimal khat sim Topa hoihna in tuam ciat ta hen. Halleluiah. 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 Babylon kumpipa in ah mang hong man ta a, tua a mang a khiatna a theih nop manin nakpi takin buaina hong pia hi. Mipil khempeuh thu dong a thei nawn lo uh hi. Tua laitakin ah a thahlup ding mite sungah zong a kihel Daniel in zan khat Topa tawh kihel hi. Pasian in kumpipa a mangmat nangawn, a mangman man thei lo. Tuzan mang khat na ning a lamdang mahmah mang manin, tua ka mang le khiat nang gen un a cih takte a nasemte a cih nang thei nawn lo hi. Na mang me hong gen phot in la, tate kaw khiat nang gen le a cih le kumpipa, ka mang ka theih takin kong gen pak ke. Ka theih lo mang hong gen. Cih lian ahih ciangin kuaman tel zo lo. Pasian mai-ah Daniel hong khuk ding hi. Topa Pasian in kumpipa mangmat bang lilian ama tungah laka a khiatna zong hi ding. Hihna kantan khantoh theihna pen Topa kiang a om hi. Daniel in Pasian bangzah lunggulh hiam? Ni khat thum vei thungen. An nek thungen, breakfast thungen, lunch thungen, nitak an thungen, zingsang thawh thungen, a pa vekvek lo. Kumpi ulian khat sungah amah zong kihel hi. A manglak mahmah hi, zum kah den kei mi hi. Thuvaihawm ding tampi tak a nei napi in Pasian tawh thum vei hun zang khawm. David in ah ni khat sagih vei Pasian tawh hun zang khawm. Tua sai Pasian na lunggulh lua hi. Halleluiah. Pasian lamtohna thupha a lungdam kohkawm bangin tua sungah Pasian in tehtangsak hi. Pasian in thupha a san kawm bangin a thupha tawh Pasian nelsiah lo hi. Tuate tung mah Pasian tuangsak uh. Hihna kantan khangto ding hi. I nuntakna sungah i lunggulh pen Topa hisak ni. Amen. Amen. Israel kamsangte lakah a lian mahmah Pasian sathau nam thum a nilh khat om hi, Samuel. Kamsang sathau. Thukhente, thukhenna, thukhen sathau. Siampi sathau, Topa ni. Tua Samuel a kici pen Pasian aw le mihing aw a khentel theih ma peka biakna tau ah a giakgiak naupangpa. Pasian lunggulh luai. Topa dangtak luai manin ama hih theih tawpin Pasian biakna tau kiangah a lungden keipa hi mawk hi. Leitung a piang ei kanna Topa na lapto mipil khat om hi, Solomon. A kisin thei lo pilna nangawn amah pia hi. Leitung a om kik nawn lo ding pilnate pia a, leitung zong amah bang a hau om nawn lo dingin Topa na piang ngei kantan hauhna le pilna a piak Solomon. A neu lai mahin Pasian mai zongah Gibeon mual tungah kahto in Pasian tungah biakna pia in Topa a zong tangtang mi khat hi mawk hi. Halleluiah. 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 Pasian a zongte ahih manin Topa Pasian in piang ngei kantan in leitung mun tuamtuam pana mipil khempeuhte na a pilna hong kitehpih dingin hong pai uh a, tuate tungah Topa Pasian in kham. Tua hi leh tuni i hihna kantan khantoh theihna khat om hi lo hiam? Tua pen Pasian khut ah om. Late 24 tang 10na i kisim khawm ni. Humpinelkai khanglaite in kisapna le gilkialna thuak a, ahi hangin Topa a zongte na hoih a kisap uh om lo ding hi, ci. Amen. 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 Humpinelkai nam, kumpi nam, ulian nam tampi takte in Pasian tavuan lak loh ni ni-in ah zawng kik ding, hai kik thei ding uh hi. Ahi zongin Topa zongte na hoih kisam lo ding ci mawk ahih manin, tulaitak khantohna pen manlang lo mahmah in ah, a manlang mahmah khantohna sungah deih auh loh nading thusim khat pen Pasian a zong tangtangte hi mawk. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tuni Topa i dangtakna khan ding. Na innkuan sungah Topa na dangtakna khan ding. Nitak a TV mai-ah hun tampi tak la a, thungen man nawn lo a i lupna kisik ding hiam? Zingsang tho a i pa tawh kihou man lo liang a vai tampi i hawmna kisik kik ding hiam? Amen. Amen. I manlahna vai khempeuh i Pa hong piak ahih manin, tua hong pia i Topa mah tua thuphate tua teektangsak ding thupi hi. Ruth a kici numeinu pen Kanaan ah pepta khat hi. Gambel khat hi. Minam bel a hong pak hi. Cikmah in teektang ngei lo ding hi. Cikmah in tua gam mite bangin khangto ngei lo ding hi. Amah mok numei khat hi. A nuntak zon dan pen an sang kaikhawm hi. Ni khat bup zong le sel khat na hi. Ni khat ni ciangin bawlzah lo ah hong zong hi. Tua bawlzah kiangah a teeknu thuhilhna om mah bangin zan ciangin lo neipa khebul ah hong pai. Kei zong na puan hong zawn in ci-in ah a khebul ah lum a, talent pung kiangah lo neipa lupna amah hong lum hi. Khuavak khuan ciangin lo neipa bawlzah miau pang toto a, a kiangah mi lum a et leh Ruth na hi hi. Numei aw, thong in, lau ken, lunghimawh ken, na mailam thu ding khempeuh keiman tavuan ka la ding. Na puanzah phaih in ci-in phahsak a, a kicilsa buhum sinsen seu guk pia hi. Ciah in, nang a dingin vai kong hawm masiah dai ka kidom ing ci hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Halleluiah. Mihaupa nu sun thapaina a sep pen seng khat ngai. Tua pen a kicil nai lo hi lai hi. Cil le pi bangzah ka ding hiam? Lo neipa khebul ah zan khat a lup pen seu guk mah. Jesu piankhiat nadinga Topa Pasian in Ruth Moab numeinu zang. Khanggui simna Ruth tawh kipan mawk hi. Bethlehem khua mihau penpen nu suak hi. Ama hihna kantan a hih nu i zah hong kilaptohna bang hang hiam? Mihaupa khebul a lunggulh man hi lo hiam? Lai Siangtho in a tua thu gen ciang ei thu mite hong genna hi. Pawlpi le Topa a genna hi. Bawlzah pen Pasian etsakna hi a, a lo pen leitung etsakna hi. Ruth a kici pen ei thu mite etsakna hi. Eite i hihna tawh hanciam a i sep thaman seng khat ngah ding hiam? Thaman ngah ding hiam? Ahi zong Topa khebul lunggulh a, Pasian a dangtak nu, a dangtak pa in a masuan a van ciat vua a zah guk Topa'n pia ding. Halleluiah. Tua pen Pasian khut sung om hi. Kumpi nasem gam a dinga Pasian koihte, Pasian i nasepna sungah i lunggulh ding thupi hi. Amen. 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 Thu-um khempeuh in i Topa i lunggulh nak leh i khuasung, i innkuan, i pawlpi, i minam khang ding ahih manin, tuni lunggulhna a khangsa in ah ciahto in ah, Topa hong deihsak hun nunung a dinga hong theihsak nop khempeuh khat zong kiasak het lo a, a sang a ngah tek dingin Topa mimal khat sim thupha pia hopih ciat ta hi. Amen. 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 I nuntakna i sep lam seppih in i bawl lam bawlpih dinga a Tapa hong piakhia i Pa Pasian hong itna le i pukna nangawnah hong thongin lam hong paipih a, vangam dong hong zuatpih ding Kha Siangtho ompihna in hih laitak a ding note khempeuh tungah tu le tawntungin tatsan loin hong paisuak ta hen. Amen. School hong pai nuam, unau tawh pen a nuamte tawh le kithawl ma ding a, tua zawh ciang i zaksa mah hi pen kikhaikhawm kik in a, i siapa makaihna tawh thusinna ka ban zong suak ding hi hang.